Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai ’ncheukeu zie 12, tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsa, Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube kahechibe patbe lam ge, ’ndanai ting kakge Manipur, Chandel District, Kikon kelo ge ’ngkime hênamkiangna sipaime ne tribal Kuki hezatme mina hangchumme je kapchat nibe ziegene, Nagaland Dimapur gene Manipur Imphal tatbe garimpuiki kedibe National Highway 2 ze Sadar Hill Unit of Committee on Tribal Unity, COTU me ne tewnam dai ne lei ze kacheu lei. Zai ai Nagaland Dimapur gene ketew kesak du, hepaî heni du hetau dui du kechâm châmbe mero pungkanruibe garimpuiki dilangbe Imphal capital city Manipur tatbe National Highway 2 tribal hezatme ne tewnam ze bam ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne latpat kai ra hangge zai ’mpuiki tewnam mak ra hangge kiam gai beibe ziegene tribal hezatme ne lokat hangge latpat kai lei. Leuse du kahechibe kakleube hezat kena kakge pat dai ze Kuki tribal hezatme mina hangchum ze ’ngkime ne tewchat dai nibe ziegene ’mpuiki chuna National Highway 2 Nagaland Dimapur gene Imphal capital city Manipur tatbe ze tewnam dai ne lei ze sa lei. Zai Ukrainian kedei ge Ukrainian menai Russiame hereitew presi ze bam ting ge Canada kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ne Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ze Ukrainian menai Russiame chuna hereitew tat ze bam lam ge nguampau gai ra hangge Ukrainian capital city Kyiv ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian capital city Kyiv ge Canada kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ne wangchang gai lu ze Russia menai Ukrainianme kakleube patchube ting, tingkum 2014 gene chuna riâ kechangbe ge Ukrainian sipaime je Russiame ne tewchat nime peireige hengeutewbe pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Canada kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ne Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky nguakampaube sam ze Kyiv authoritiesme ne lia gai de lei, zai chige Canada kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ne Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky ze rang gai de lei, ’ndai ti ze Russiame ne Ukrainianme je hereitew ze bam leuse du Ukrainianme je nga ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian menai Russiame hereitew chube tettibe tingkum kum 2022, kena keu gene chuna riâ kechangbe ge hereimeru Russiame je hereitew ra hangge Ukrainianme hangge ngangkie langbe ze NATO membersme ru ge du Canadame ne ngangkie lang lei zai ngandi lang lei ze kacheu de lei. Zai chige Canada kedei gu Prime Minister Justin Trudeau ne Ukrainianme hangge Russiame je hereitew ra hang hereimeru lu ra hangge kecharangkâng 500 millions dollar du pei ra hangge kamkeu gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge peting ketieme ne hela state ramme gene zai pebâm kechâm châmbe gene kebakpui pungwang ze zua ra hangge lun ta dibe zai namtu nibe ze chuna lat kai dai ne lei ze kacheu de lei. Mâ nsapaume zaine Assam State Animal Husbandry and Veterinary Service, AHNVS me ne sa ze chuna Assam State ge hela state gene zai pebâm kechâm châmbe gene kebakpui keringbe ramme teiwang ze zua dai dau dui de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge anui haimena chi ra hangge kebak kanrabe herarit, African Swine Fever herarit ziegene zai ’nrui ’nrabe kanrarit, swine flu herarit ziegene Assam State ge Assam State Government ne hela state ramme gene zai hela country ramme gene kebakpui pungwang ra hangge lun ta di, zai Assam State gene hela state pungtat ra hangge lun ta di kau de lei. Chipau ziegene Assam State pebâm kechâm châmbe ge zai anui bambe chuna district Dima Hasao ge du kebak zimi ’ntua kesang bam zai ’nrui broiler zimi du ’ntua kesang ze bam kau de lei. Zai Assam ge hela state ramme gene ’nrui pungwang ze Assam State ge ’nrui kanrabe herarit ze gekie ze deitau dibe ziegene Assam gu government ne hela state Jharkhand zai West Bengal gene Assam State ge ’nrui pungwang ze zua ra hangge lun ta di kau de lei. Chipau ziegene Assam State pebâm kechâm châmbe ge ’nrui zi pemi du ’ntua kesang ze bam de lei. Zai chirunne mak ze Assam State ge hela state ramme gene ’nrui pungwang ra hangge lun ta dibe ziegene Nagaland zai Meghalaya ge du ’nrui zi pemi ’ntua sang ze bam, zai ’nrui zi ze du riâ kesang ze bam kau de lei. Zai chipau ziegene ’ndanai ting kakge Meghalaya gu government nai Nagaland gu government ne hero lu ze Assam gu government ze ai ’nrui zi pungwang ra hangge state ge lun ta dibe lam ge du lun dai ra hangge kie ze kiam kau de lei. Zai tattibepeu former Nagaland Pradesh Congress Committee President and Senior Congress Leader K Therie ne sa ze Manipur ge kakleube patbe ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ta lei ze kacheu de lei. Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gu responsibility leine ze N Biren Singh ta lei ze kacheu de lei. Zai K Therie ne sa ze state ge Kuki hezatme tribalme kahereube ze du Manipur gu Chief Minister ta lei ze acheu de lei. Zaine Kuki hezatme ne du, zaine state ge hezatme kecham chamme sensible citizenme bam ramme ne du chuna Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze nchâ ta da ze hengeu pei ku du ga de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pie ze bam dina hezat kena kakge kakleube patbe ze mâ tewtew zu sau ra ma lei ze sa lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge ze pie ta ra hangge nang gu lei ze K Therie ne sa lei. Zaine Nagaland Niuland District, Lotovi Klo hênamkang ge helui chî makbe kau mpuimi mina hangkat hechit siabe gene chai kau gu kechaipum ze ngaudau de lei ze acheu de lei. Mâ nsapaume ne sa ze aize kechaipum mpuimi helui chî makbe kau gu ngaudaube ze tattibe ncheukeu hezie 10 tingkum 2023 mai gene lei ze sa lei. Zai chige henum nsia gaibe ze anui local kau mak ze non local kau lei, Nagaland kau mak ze hela state gene lungwang kau lei ze kacheu lei. Zaine Russian sipaime ruge peranchi langme bau Russian powerful mercenary Wagner Group ge pesuitewbepeu zai dilangbepeu Yevgeny Prigozhin kacheubepeu ne sa ze mâ tewtew du Russian Defence Ministry ge hero ze penui gu contract ge heba rau raukeu ze sign tewkeu mak gu lei ze kacheu de lei. Russian kedei gu Defence Minister Sergei Shoigu kacheubepeu ne Wagner Group sipaime Russian kedei ge peranchi langme bau powerful mercenaryme bau ze Russian Defence Ministry ge teigut kai ra hangge tewbe lam ge mâ tewtew du lun mak gu zai penui gu contract ge ze heba rau raukeu mak gu lei ze Wagner Group sipaime ruge pesuitewbepeu zai dilangbepeu Yevgeny Prigozhin ne kacheu lei. Zai aize Russian Defence Ministry menai Russian sipaime ruge peranchi lang zai powerful mercenary Wagner Groupme kage desi siabe patbe za Russian Wagner Groupme bau ne Ukrainian ge Bakhmut city gu wang ze penui ne capture tew dibe city ze Russian Defence Ministryme dage pei gai lu ze Wagner sipaime herei gene tenbia dibe ziegene Russian Defence Ministry menai Wagner Groupme kage kakleube pat ti kau de lei. Zai ndaitewbeibe ziegene Russian sipaime ruge peranchi langme bau Wagner Groupme bau ze Russian Defence Ministryme dage Ukrainian Bakhmut city penui ne capture tew ze gu ze bambe bala gai lau. Zai ndaitewbeibe ziegene hereitew ta di ze Wagner Groupme bau Ukrainian kedei gene tenbia di lau. Russian sipaime ruge pesuitewme ramme Defence Ministry ne Russian kedei gu President Vladimir Putin ne Wagner Groupme hangge ketew kesak du zai hereime ro du guli cheu du kecham cham ramme nga ta dibe ziegene Wagner Group sipaime ramme hezie nai nsangne mina hai hai so chai ngkie, zaine hechai kakge mina chang chang chai dibe ziegene Wagner Groupbe pesuitewbepeu ne warning pei gai lu ze Bakhmut city ze Russian Defence Ministry dage bala gai lu ze Ukrainian Bakhmut city ze sau lu ze Wagner Groupme tat ti kau de lei. Aigene nemai ncheukeu zie 12 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei nsapaube ze loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.